Chila. Fan ha tha bo. Asung la to to mi. Gamdang te min le min thu. Ichan gei a iti a lim na hem ki sa na hem. Na jo nan sei la ka hal li di cho. Alin sei. Alin na hem, aneo na hem. Alin. Alin, iti a lim na hem. Ki jat nei ta. Ali. Ali. Ipi nang bol kun nan sol. Chunga. Kei, alin pen ka hinai lou vang na. Ka chunga. Mi. Ki thum ka hinai na. Na. Cha chu. Ka chunga. Mi ni amin ten. Ka chunga pa chun. Ama ni na. Ama sing na. Ka phone ka nei na. Ama vang tha hi ati. Amasa chunga mi chunga na ti sena. Ta he. Na jo nan sei la ka hal li deu he. Ipi na ti tha sei ti, tha sei ti. Hoiya kona hung ka he. Khopro. Alin. Ki jat ni. Athum na. Ki jat ni. Athum na. Ipi na hung bol ham. Kiphunga ka hung. Ipi thu a? Na. Pathen in. Memo. Ngailutna. Vetsahna. Kiphunga ka hung. Ipi ipi ka sei na ti am. Na. Jo thei lou di Jesu mina thu di nan sei pha ti lou ka hal li deu. Ipi ham, ipi ham, ipi ka phong nan ti ham. Na. Mihem ho na. Ka sin pha sa em. Pha nai ta. Chonset, chonset, chonset sa hin ati ana. Ja chu na. Kiong, akicha na sa sa na. Ka hung ana. Na ho koma. Jesu ka hung ta ana. Ka hung ahi. Pha na nai tai ti. Adang la ipi ipi sei na ti a. Satan, Satan ka hat tai. Ni sa bang ho. David Zevin la. Pathen thu hi uvin. Mo ba sa sa hi uvin. Pathen koma. Kipi ha uvin lang. Chate. Chonset lamin pui to hi uvin ati. Oh, Pathen gam anai tai. Numei chapang ha veng bit uvin lang. Pathen thu ha seipi uvin lang. Na. Adi, adi. Numei chapang thu na kiha sa su. Nunau chapang, numei chapang. Na chate ho, halao na ni sidi gam ta. Gam anai tai, gam ho ti hi na chu. Pathen gam anai tai. Numei chapang, asuhset jeng. Ka vet ngam ji lou. Aja, tuna, kiphunga, ka lengpa, insung le. Pastor kon khat ko Pathen thu ka seisah a, lam khat cha chu. Amahon talop neh lou ding, sikul neh lou ding, sa neh lou ding ti vang a. Amahon aha bol pi nu. Aban le. Hiche, numei ho hi. Pastor pan, pastor ho, atamjo hin, avet lulu. Pastor kihisah vang va, pastor kai kihisah vang, pastor, hello. Amaya. Aban le, hiche. Amin pa, mihing sim pa ni ka. Soi tai. Adela na wana to to ka kisim pha thei lou chu nen ba. Ka kihil thei lou chu na wana to ka ngai lou. Na wana so lou ngai lou. Ne thei bai. Thila te chan gyan na ka mo chim tam se tu. Chan gyan na boi tam ta hi. Na ka thi lou. Ale ka mung nai phat na chi jong ka um ta. Ale ka nai ta chi jong ka um ta. Amen. Hallelujah. Ale ka nai ta na thila te na chi jong ka. Pathen in, na heng ka mo, na so chim chim ni ja na, ki ho na, na ki ba ta ji ba na, Pathen na ba na, ki ba de ba na. So na da na de na so ka na ba. Na ka tha thu thu na. Ama chu, alung. Ama chu thu na pe ding na. Alung neo le pa neo te counseling a hung. A pen thak ngai na. Dong che na. Dong chai. Nang chu dong chai. Chi na ngai ha nge. Anai. Hoi chi pi ni to chai. Ipi te chi jo. Chinu hi, ama ka tha diu le, jan le, ai mut ka ai. Achang a lo, ama kibol sa lo, di ki a lo ka me pi diu. Aban le, anu neo ho, apa neo ho chu. Anu neo, adu kan nga lai ta ai. Mi sola, lol mi li sa di ka thiu. Apa neo gari. Na ho, na thiu, na ti pi, ti na thiu, han sei pa. Ipi na sei nau ham. Hoilai iti na thi jiu, iti na thi vang. Keiho thina chu Pathen anei phat, Pathen lenggam hung nei phat na. Keiho ling kihot banga kahe louva. Nangho ling kiho sanga. Nangho ling kihot phat le keiho kasu. Kihot jiu a. Chi nangho Pathen bol a. Nangho sanga hat jo a. Chuti le chun. Chuti le chun. Akitat lih joi. Ahilou le, alungvai a thi loi. Ahilou le. Chulai mun a la, lai mun a la na thi kha vam. Iya. Chulai mun a la, lai mun a, chulai hoi jat na thi kha vam. Mi 4000, 5000 ka va ta. Ta mi khat ngai man hong ni ti ta. 4000, 5000 va ti ta. Lai mun a ta joi ki man man. Khat te, khat te ni ki da chu. Khat te ni ki da chu. Sunu lang chu. Ki wan. Thu kapeh uvin tin, sunu langa akiphung te chun, keihon thu kapeh uvin tin, hatmo tauvin, nidang le pankhom diu ahi e kati uvin tin. Mi ijat na thiu cha chu. Cha chu, akoma hile, mi 10000 le 30000 kathiu. Mi 10000, 12000 val thiu cha. Hichu di. Alangkhat te la. Alangkhat te hi, amaho chu, keiho sanga hung thi jo. Hung thi jo, chu, chu, chu. 10000 hung thi, 12000 le, hung thi ta chu se. Hei ta chu na thiu na, keiho mang ka tha thei uva, Pathen in na tha jiu chu na. Ta jong Pathen in na lai ta na thi na lai jo Jesu min a. Tulai jan nang kon uvam? Mi ni. Mi ni le hiu na. Ta jong na hung kon te le nia thi ka ha ni. Jesu. Mi tamtah ka um la la yo. Ko lu ta, ko lu ta. Ijat um uvam ko lu ta. Ha, cha. Ti jo hi a. Kisim thei in tin. Thi kiti chu kiti na, hoiya na ina ti, ti na thi. Ka thiu chu na. Aling kiho phat le. Hello, hello, na thiu chu ipi na sei nom ham? Iti na na thiu. Meidil na thi nau na sei nom ham, ipi na sei nom ham? Meidil, ka thi doh phat meidil ka jot pepe jiu. Aban le, chinu hi peng thei in tin na, hilai hi anu le apan jong um dinga phatsah in tin. Khatvei a jong, nangho in na, um den in ni nati chu. Ka nop lou vin tin, ama jong hi, pam lang, a potdoh ding lunggel ka neisah keu vang ka neisah thei mong mong. Nikhat ni a jong chu sia neo nu chu sum ana pe u pi le, au ko na nga na. Bahar den anei phat na chu. Tao khat nu khu 50 ka lah pi nai lou. Khat in khai ni na cho pi ba khat in raja na cho ka kai chu na vet pi. Tua, chilai a um ho. Keiho hi. Na ho hi na thi ding u le na. Ji le cha na nei u hi na pun u chu na, thi lou na pun vam. Na pun thei u chu na. Mi, kei. Oh. Mi khat in cha nei le. Mihem tia hi mi khat khat mi ni ni bou hi a. Ti ka tia chu mi sang va va ji. Chilai a, chilai a um a, mi thum hi. Nupi nu le khun. Nupa teni a nu, numei nu le, anao nu le chinu hi e. A u nu lung ka lah ji ve tin. Khat nu, i apui, chinu i apui doh kigot jiu. Nom lou sasa. Keiho ka kai ji va ka sua tho tho jiu. Ama hi na pot di jong thanom talou. Hilai um dan nom e ti keiho ka umsah nom lou ti. Pam langa che doh ding ka bou ka nga lou ta sa. Sa kham thei ka mai doh doh chu koi ham ti ka doh le khat cha chan. Kei kai poi tu ta kan sei doh lou. Chi chu na. Keiho man chai lou. Khat, achopi ho chu na. Achopi ho chu. Chi ho chu na. Hichu chu, anu hi, kachohsah uvin tin kasei a, kasei chu hichu, chinu hi nu momo lou, anu le apa neh jong le aphon a, aban le, a u chava chu, anu le apa le a u pa neh popo le aphon tin, chuchu, chinu hi, aneo a. Hin kal thilha nei va. Ka hol hi, ka hol hi. Jesu. Ni ha ni ho, ta khu na, gate koma khu van ding ka ding in tin, aban le, ka kom uva, na kom uva le, ka kom uva, na chinu koma hi, van ding ka tau in tin na. Ni a, bang a, Lhagao mei chu akong sa in tin na, sa ka sa uvin tin, aban le, ka loi ho jong khu, mi thum ka tao chu ka ho. Na sa e. Chu chu ko le. Lang chu, lang chu. Ha? Ipi na tho na? Ha? Ka da la ni de. Ha? Van til ham pi? Van til ham nan vat nu na. Na thu jou lou. Nang sa kaya pa nung pen. Chiti ni anu te ho chonset jao. Ama hi tia pa na na su. Ipi bola, ipi lo ding natiu ham ma? Ina, asa ina, abo hi. Sela ta, sela ta. Te ina, ina. Abo hi nu mo bolo ina. Abo hi Pathen abo hi ina. Abo hi ina. Thilse ho ina. Keiho ka bolsah ho. Gucha jong na bolsah chu na, gucha chu na ma. Jana ka nu ma na kima ta tha. Na bolsah chu na. A kiumpi na ba na gucha ki. Cha chi ipi bol ham kai ba na te se ta, ipi na bol ham. Ina. Pathen jana ana. Akiphung ana. Sumila ka tu ta le ta. Athi koma na. Ta, Jesu a ta va, akiphung a ka hung e. Jesu a kiphung ding a na hung na. Iya. Ipi pi ham, pi pi ham, ipi pi sei ding a na hung a min sei ta tu chun. Ana, Pathen masanga Jesu a kiphung a ka hung ahi e. Kiphung a na hung na bol pe lou na hung kiphung na. Ka si ipi pi ham na sei diu. Ipi pi ham na sei diu chu kicheh tah in. Jou pang louvin, Jesu min in sei ta, na jou na sei ka hal diu ta chu. Ka jou ka sei lou. Ipi pi ham ta na sei ding ho chun sei ta. Evangelist ha jong chu. Amaho na. Amaho na. Thil a leng ho na. Alung asuh chu ve ma na. Evangelist nu hi ademsah u ahi. Evangelist ha chu thil a leng ho na ademsah u. Na, na. Ale, WhatsApp a mi dem dem ho khu, chilai mun dem ho khu la, kon na suhmil uva dem ho ham ipi. Na, na sunga na, ale ho, chilai lumnu ho khu na, amaho khu, atisi na. Cha lumnu ho, bol ho loi kon na. Atisi. Na hi kon na kha va na bol lou dan ho, ipi ti ham. Kei na, evangelist nu na, khatvei lai ka hung koi tin le, evangelist nu ka mu dia pat na na, athusei ka ja pat na ka bol ngam lou. Pathen cha hi, na. In bol bol ho chu, Lhagao min a kah chu. Pathen a chunga na an toh ding chu. Evangelist Ngehla jong, keihon alung ka lah uvin tin atahsa ka man kit u. Aban le, Evangelist Ngehla khu, mi tilsihna ka ha pan chu. Acha. Aban le, hilai mun a pat na ka jam sah sah jing. Ka leng uvin. Jamsah in ati tin na. Keiho Evangelist Ngehla ka vet da uvin tin. Ka jamsah uvin tin. Ama hi tun sona, tun kisim thah diu lou, kisim thah thei lou dia ka koi diu. Meidil a ka puilut tho tho. Chilai hi adem va ja ana. Ka pui. Ka thingpui tin na. Kei na. Na hu. Dui kai ko ma. Ka pui tin. Aloi ho ko yo. Aloi ho chu na. Pastor ho ha. Aloi ho sai ko na. KCC. Titi. A pastor pa lo ko. Ka tilsih sa uvin tin. Chu ka pa. Ka pa uvin na, tilsih sa in ati uvin tin, ama apa toh hin kinel in tin na. Chulai hi dam hi in ne. Chi Pathen lhagao kiphonna hi atin tin na. Ahi chu, Nehlal le Pastor pa jang sei chun na. Ahi poi, hichi Satan ho kiphonna hi atin tin. Nangho jong in adam uvin tin na. Chinkholam khu, mi loi bou hi, doi aja a, mi jouse adamsah ahi atin tin. Hivanu jong in, tuni hetlou le mo po po hin ne. Min sei chu mo tahsan san in ne, Pathen cha nahi lom, pastor nahi lom, atin tin na. Ahi chu, khat tenin chinu mai hi abeh hon in tin na. Thinga vei hon in tin. Apan jong apu ne nin tin. Chu. Ata ta vo hiti ta. Hello, sei lo. Ahi chu na, chinu hi ka imsah uvin tin tuni hi. Keiho kiphun ni hin tin na. Keiho kiphun ni hi. Monday ni hi, ya na. Ahi chu. Chinu hi ana vei uvin tin, ka veisah uvin tin, aban le. Chujou a, ana thi o lung in tin na. Hospital avo uvin tin. Avo uvin tin, pastor tamtah chun. Chuche chu adamdoh jou a hi, chinu damdoh jou a hi. Phone a hi ham in tin. Pastor Jangsei toh chun kihou in tin. Chinu hin, Jongsan, pastor nahi le. Pathen hou tong o, ipi na Satan chu nahou ham atin tin na. Pastor hi amin thang na jao a. Ama chu Jangsei nui chan a pan. Aban le, Jangsei toh chun kithon tin chun wei tha ding agun. Aban le, tha ding agun sa ve tin na. Jangsei hi achanga um. Ama le, pastor pa le, chuteni toh hin anaopa um in tin na. Chule, chinu hi na. Anaopa chu apa te koma sot te atha tin. Chinu hi tao kita tao in tin. Chuche chu hung peng in tin. Chuche chu keihon jong. Ahung jam toh kiloi ko, phunga kona kanungsat uvin tin pi. Pastor Jangsei tampi um sula koi Jangsei nasei ham? KCC a. Pastor tamtah ahin. Numei thu tabang ho hi avet uvin tin. Khatvei a, pastor khat aga kitaosah a, lou tamtah ahung pe mo chu. Chinu chu, pastor pa chu, kalengpa uvin aja in tin, kalengnu jong akithopi in tin, lou ho chu lengnu sem a, lengnu sem hi a, long khat na akoi uvin tin. Chuche chu mei toh, ai toh, aban le lungmol ho toh ahal uvin tin, aban le, chujou le, tui lah a, keiho, bu neh ase, mi thi ho bou ahal uvin tin, chuche chu lou a semdoh uva, chuche chu mi lung ho a, mi lung a chu ahin semdoh sah uvin tin, chuche chu lungmol chu ho jong, ahijeh chun, abi chu, chinu sunga chu kiphut. Chuche chu, chinu chu dup deh dup a kakoi a. Kihon thu pu ti ton ba. Chinu thu hi na. Tai amani hi Pathen cha ahitai ana. Apa te anu te na tha ho lou thu nang lhun lou a ken kahet tau chu. Na natoh diu, natoh thei lou diu, Jesu mina na dalha diu khat ta na sukha talou diu. Tuna ka tha ni jam lai ma. Athi dinga hung ta na, athi dinga. Chinu hi na. CM Delhi langa thu asei a. Delhi lang thu asei bou chu na, asei ta sei. Delhi langa na, pasal khat jong na. Chipa chu, keiho jong katha uvin tin na. Aban le na, achanu jong na, keihon kasuhset uvin tin. Aban le, kasuhset jou uva chu, koma kale lha uva. Kum sot tah ahol mo uvin tin. Ahi chu, keiho umna koma kalungsah uvin tin. Chuche chu, achanu chu, alung ui jou lang te, amun lha jou, agu kimu, kigut langa khu ahung mudoh pai uvin tin. Ahi chu, chuchu kalengpa uvin kalengnu koma permission kila aman asuhset uvin tin. Ahi chu, keiho in tin Delhi a pa chu, apa chu kakikhai uvin tin. Aban le, apa chu amitmu tah a achanu kasuhset u. Chuchu kamanchah u chu, kamanchah u chu. Kol jong jao intin, Kuki jong jao intin, Meitei jong jao intin. Aban le Meitei ho chu asuhset u a, Kuki ho chu A-it uvin ti, bol thei u ti, ti. Kihon anunga chu pasal khat hi, anunga hi. Na suhset lou va le, nom nasah lou ding kati jeh uva chu. Kamanchah ve ti mi khat kanuhsah ve uvin tin. Ahi chu, chinu chu, alol a-atpi uvin tin. A-ang ho a kakichipsah uvin tin. A-ang ho ka-alhahpi uvin tin. Akal khat lam ho kichipna nei uva. Video a jong asu uvin tin. Anu jan tin ama, anu jong kikhai, indan a kikhai, indan chunga pat a kikhai lih dinga kasol uvin tin, mi tamtah in amu jeh a kikhai lih ngam lou. Aban le, siampa, siampa chunga kalunghang uvin tin. Tunia, kauna mat pa chu. Kauna mat na chu, kei jong kalunghang uvin tin. Chinu sunga kalut nailou uvin tin. Gate pam a pat a kangai uvin tin. Nangho in, anu ilhanga ho, juni sani ho, apu e nati chu. Juni aju chu, mi khat kamanchah uva kasol le le uvin tin. Kapuhsah uvin tin. Ahivang, amaho chu ju addict a kakoi uvin tin. Asatpa in, apho pho jing. Avetda, kavetda sah uvin tin. Asatpa chu tua hi, ajan doh dinga mi alung jong kakoi uva. Koi o. Siampa. Koi siam, siam. Hilai a siampa. Manipur. Manipur siampa hi. Aban le Biren, Biren ho toh, Biren ho hi gal pan ahi jeh a na, keiho hin gal na pat na chu kipa me ta, pasal khat kaphung sao uvin tin. Cha chu, keiho hin chepa chu kol khat mancha kasol uvin tin. Kol pa koma chu, Meitei pa koma chu, Biren le Modi koma chu, kipa me ati, kati sao uvin tin. Ama chu number 4. Drugs ti ho kajoh sah uvin tin, kasei uvin tin. Keiho hin, keiho thaneina hi na. Mi thu ngai phat le, Pathen thu ngai phat le lulhuh sah. Houin a jong khaini nei kaum sah uvin tin. Houin sunga anam kithung lou a kaum sah uvin tin. Plus, pastor ho jong asei ji vang vang ho. Asei ji vang vang ho. Amaho, alung sunga ho, tua na evangelist nu, lung sunga hi, achom lam gel sah ding katiu le. Ita, mi adang bol dan a kabol jong le kabol thei. Amen. Amen. Aban, tua pastor dang ho. Lamka sung hihen lang, Delhi sung hihen lang, hoilai lai jong le kaha bol hi a, amahon thu sei diu, numei suhset nom, numei vetlel nom, lungthim kaum sah diu, houin sunga chu. Aban le, toilet na kache ding ahi ati diu, numei khat nung chu ajui diu, ahilou le akou diu, khat ho jong, nomlou sasa kamatsah diu, ahilou le abang le kanopsah diu. Tua hi numei mi sang val hi anom a kakoi. Mi 200 ham khat bou nom lou a kakoi. Abel jing le thai lang le Sangaikot ahilou le Matheijang ahilou le Langmon ahilou le Mongbung. Chiti khu kinai ho khu. Mi ni hi a. Numei hi ding, suhsetna um dinga kakoi. Amani chu na, amani chu na, amani jong chu pasal ngaicha ahi jeh uva chu. Amani hi, phai langa chu, mi kijuhna um la chu, ana kijuh kha hon in tin jeh chu, kei jong kamanchah kei u la. Hung jam doh dan chu BOC langa hung ana. BOC a pat a hung jam val chu. Ngen lampi kah uva jong mi toh lungkhom. Alung hi kasuh serious sah ji ni te. Chulanga chun dang achi. Gate langa ban. Nang na chang na. Na hal di ta ving a. Ko pai pa le, ko ti cha e. So, so kisim ta mo. Aban le, chinu hi apotdoh nge nge na, tha dinga kakoi diu, eiva kapotdoh sah, napotdoh sah nge nge le, pasal ho kamanchah diu. Ahijeh chun, ama hi kamanchah thei talou diu, chuphat a chu, pasal ho. Lhagao nei na choi cheh uvo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. In the name of Jesus. Athi dinga kahal u ta chu thi ta. Kathi diu ta. Eh, Jesu. Na kihal u ta. Athi dinga kahal u ta. Eh. Damun kijo jing ta, chi ta chi. No, mi suboi lhagao. Chi ta chi. Athi dinga kahal u ta. Chi ta chi ta. Athi dinga kahal u ta chu. Achat thei lou dinga kahal u ta chu. Langa ha, thi kham u ta chu. Langa suboi ha, thi kham u, no, thi dinga kahal u ta chu. Amen. Hallelujah. Name of Jesus. Hallelujah. Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Yes, yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Miss Lungboi ti hi amaho kichep nangin. Chu. A multiplication hi iti dan diu ham. Khatvei, kena sang bang la pen pen jong kham ngai. Birth control. Chilang ngau, chilang ngau. Jesu Christa in nasudam hen. Amen.